A tirin Pathienin khawvel hi a siem a, van le hnuoi le sunga um po pohai chu a siem a. Pathien thilsiem po po ei en chun a mak ropui a nih. Pathien thilsiem po po chu a ṭha vawng a, thil tinreng hin a ropuizie, a ṭhatzie le a thilthawtheiziehai a tarlang a nih. Pathien chun thing le ruo le rannung chi tinrenghai chu a siem a. Chun pila inthawk mihriem a siem a, a hnara an thuok khum phawt a, hringna a pek a. Chun mihriem hmasa tak chu Adam ti hming a put a. Adam nuhmei ding le ruol ṭha dingin Pathienin nuhmei a siem a, a hming Evi a nih. Inlaichinna inhnai tak chen dingin Pathienin pasal le nuhmei a siem a. Huon mawi tak Eden huon an tia chun Pathien le an cheng a. Chutaka chun natna le thina hrim a um naw. Pathien chun Adam kuoma, "Theirahai po po hi pakhat chau ti lo chu in fak thei vawng a, chu thei chu in fak chun thi ngei in tih," a ti a. Nisienlakhawm ni khat chu Setanin Evi a thlem a. Ama nu chun thei chu a ṭhen a fak a, a pasal khawm chun a fak bawk a. Chutaka inthawk chun Pathien le an inlaichinna chu a hung intan ta a. Pathien chu a thienghlim a, misuolhai chu a hmaa an cheng thei naw. Chuongchun Pathienin Adam le Evi chu huona inthawk chun an hnawt suok ta a. Pathien thupek an zawm naw leiin inzakum takin an um ta a. Hi hi lei hin Adam le Evi le an thlahai po po chun natna le thina an tuor ta a nih. Pathien ruok chun mihriemhai chu a hmangai zing a, a kuom tieng kira cheng hmun khat dingin lampui a lo buotsai ta a. An tuok ngei ding hremna inthawk sansuok a, ama le kumkhuoa inpawlna an nei thei dan ding chu Pathienin Bible-a hin a lo puong lang ta a nih. Zawlnei Abraham kuoma chun Pathienin a thilthaw thum ṭhenkhat chu a puong a. Abraham chu Pathiena innghatin a chawimawi a, ama chu malsawm ding le ama zara hnam tin malsawma an umna dingin Pathienin a kuoma thu a tiem a. Chi thla tam tak, tuipui kama ṭieu po po le vana arasihai po po zat zat pe dingin thu a tiem a. Abraham chun Pathien chu a ring a, chu a ringna lei chun Pathienin ama chu mi fel, suol nei loa a ruot ta a. Chun mihaiin ama chu Pathien ruolpa an ti hlak. Abraham chu Pathiena innghatin a thupekhai a zawm le zawm naw ni khat chu Pathienin a fe ta a. Nau pakhat a nei kha fe thlengin chi thla tam tak pe dinga Pathienin thu a tiem chu Abraham chun a hriet a. Chuleiin chun Pathien kuoma inthawi dingin a naupa chu sukhlum dingin an buotsai ta a. Abraham chun a chemte chu a lak suok a. Nisienlakhawm Pathien chun, "Naupang kha sukna naw rawh, i mi ṭi a, ka thupek khawm i zawm nuom zing ti ka hriet," a ti a. Chun Abrahamin beramchal a hei hmu a, thingbuk lai a kihai an tang a. Abraham chun beramchal chu a man a, a naupa aia chun Pathien kuoma an thawi ta a. Abraham naupa thi aia inthawina dinga Pathienin beramchal a pek khan, mihriemhai chunga Pathienin hmangaina sa tak a suklang a, mihriemhai thina ding aia inthawina tawpkhawk a hung pek ding thu a puong lang bawk a. Adam thlahai aia suol nei lo mi pakhat thi dinga a hung tir ding thu chu, tienlaia inthawk ta khan zawlneihai kuoma Pathienin a lo puong ta a. Ama chun an suolnahai le an muolphonahai chu la hmang a tih. Ama ringtuhai chu Pathien le an cheng hmun khat theina dingin ama inthawina hin lampui a hawng ding a nih. Zawlneihai chun hi mi hi Pathien hriek nal an ti a. Pathien hriek nal hin a mihai sansuok a ta. Pathien hmingin an chunga kumkhuoin rorel dingin Pathienin a hung tir ding a nih tiin an hril hlak. Pathien hriek nal hung hma kum za tam tak lo liem ta chun, a thilthaw dinghai le a chunga thil tlung dinghai chu zawlneihai chun an lo hril lawk a. Pathien chun Pathien hriek nal kuoma, "Ka naupa i nih," tia a lo puong ding chu zawlnei pakhatin a hril a. Tisa nau a tira chu a ni naw. Pathien le a hriek nal inzawmna chu Pathien naupa ti hin a hril fie a. Lal le sandamtu a nina khawm a hril. Zawlnei Isai chun nunghak thienghlim inrai a ta, nau pasal nei a tih, a ti a. Hi naute chatuona Pathien thu, khawvela Pathien puong dinga nuhmeia inthawk mihriema insienga hung pieng dingin Pathienin a hung tir chu a nih. Pathien hriek nal chu Bethlehema pieng dingin zawlneihai chun an ziek a. An lal ngei nia Jerusalema lut ding le a ruolhai laia pakhatin tangka tlang 30-in an phat ding thu chu an lo hril lawk a. Pathien hriek nal chun a hriekna inhlan a ta, sienkhawm thina inthawk ni thum nia Pathienin ama chu kei tho a tih tiin zawlneihai chun an hril a. Zawlneihai chun hriek nal chu mihriem naupa an ti a. Ama chu Pathien hmaa kir nawk a ta, chun hnam tin chunga chatuona rorel dingin Pathienin thuneina a pek ding thu an hril a. Kum 2000 liem ta khan Isu an ti chu khawvela a hung cheng a. A thilthawhai chu mihaiin an hmu chun an indawn tuo a. Ama hi Pathien hriek nal chu a nih, an ti a. Hi film hin Isu chu tu am a nih ti le Bible-a ei hmu angin a thuhril le a thilthaw ṭhenkhat chu an entir a nih. Zawlneihaiin hriek nal an lo ti hi Isu hringnun hin a phur suok am? Hi film-a hin mi pakhatin Isu lem a chang a. Chuong ang thilthaw thlak ding tu khawm an um naw. Sienkhawm mihaiin Isu hringnun an hung hriet a. Pathienin a tiem anga malsawmna an dawng theina dingin hi film hi siem a hung ni ta a nih. Dittak Theophil, thil tinreng thu dittak i hriet chieng theina dingin, eini laia thil hung tlung chanchin chu fel fai taka ziekin ka hung thawn che a nih. Kaisar Augusta chu Roma reng ropui a ni lai khan, Herod mi ropui chu Judai rama lal a ni a. Chuong lai chun Pathienin Nazareth khuo nunghak thienghlim kan dingin vantirko Gabriel chu a tir a. Nunghak thienghlim hming chu Mari a nih. Mari, ṭi naw, Pathien ditsakna i dawng a nih. Naupa i ta, nau pasal nei i ta, a hminga Isu sak i tih. Iengtin am a ni ding? Pasal bo ka nih. Thlarau Thienghlim i chunga hung um a ta. Chuleiin nau hung pieng ding chu mi thienghlim, Pathien chunghnungtak nau tieng an tih, a lalram bo ngai naw nih. Naupai hun pel ta a zuorpuinu Elizabeth kuoma Mari chu a fe a. Pathienin thilmak thawin ama nu chu nau an paitir a. Elizabeth! Mari, zuorpui Mari. Nuhmei laia hamṭha tak i nih. Nau i nei ding khawm chu a hamṭha. I mi hmuokna ka hriet le inruolin ka sunga naute chu lawmin an chawm a. Ka nunin Lalpa an pak. Ka sandamtu Pathiena chun ka thlarau a hlim. Tuta inthawk sun tinin hamṭha mi tieng an tih. Nazareth mipuihai, lo ngai ro. Kaisar Augusta thupek angin Galili le Judai ram biela a ram mihai ta dingin intiempui a um ding a nih. An thlatuhai piengna khuo chita mitin an hming an ziek seng ding a nih. Chuongchun Josef le a huollai Mari chu Judai rama Bethlehem khuoa hming ziek ding chun an fe ta a. Sienkhawm Bethlehem-a tlungna an hmu naw. Tlungna an hmu sun chu ran in tlawm tak el hi a nih a. Chuong lai chun zanlai phula berampuhaiin an beramhai an lo veng lai a nih a. Kar lovin an kuoma Pathien vantirko a hung inlang a, an vel a el var a. Vawisun hin David khawpuia in sandamtu a pieng ta. Ama chu Lalpa Krista a nih. Ran thlenga naute hmu ding chun berampuhai chu an thlan a. Chun sandamtu piengna chanchin ṭha hrildartu hmasa tak an nih. Kar khat hnunga naute chu sertan a hun phing chun, a hminga Isu an sak a. Chun Josef le Mari chun naute chu Jerusalem-a an ṭhuoi ta a. Temple-a chun Pathien ṭi mi tak a hming Simeon chu a um a. Krista a hmu hma chu a thi naw ding thu Thlarau Thienghlim chun a lo tiem ta a. Lalpa, i tiem angin i siehlaw hi thlamuongin infetir rawh. I sandamna ka mitin ka hmu ta. Naute hi Pathien ruot a nih. Malsawmna dong ro. Sakhuo ser le sang thila an thaw dinghai an thaw zo ta a. Sawt rak lo hnung chun an veng Nazareth tieng an kir ta a. Isu chu kum 12 mi a niin, Fekan ruoi kil dingin Josef le Mari chun Jerusalem-a an ṭhuoi a. An kir tieng chun naupang chun a zui pei an sawn a. Isu ruok chu a cham bang a. Ama zawng ding chun khawpui tieng an kir a. Chun temple-a Juda sakhuo ṭhuoituhai laia lo ṭhung chu ni thum hnung chun an hmu a. Hieng ang zawna siemtu hi tu nau am? Nazareth mi a nih, kan ruola kir ve kan sawn a, a thafan hi ngaidam ro. A hre taphawtin mak an ti. Naupa, iengdinga i mi sukna, i pa le hin kan zawngna che a kan lungngai bek bek an ta hi. Iengdinga in mi zawng am a na? Ka pa ina um ding ka ni ti in hriet naw am a ni? Chun Nazareth tieng an hung a, Pathien le mihriem ditsakna dongin a taksa le lungril an ṭhang pei a. Reng ropui Tiberia inlal a kum 15-na kum chun Pontia Pilat chu Judai ram bawrsap a nih. Chun Herod chu Galilee-a an lal a. Anna le Kaiapha chu thiempu lal an nih. Elizabeth nau Johan kuoma Lalpa thu a tlung a, chun Jordan vadung vela khuo po po chu fang velin suol ngaidamna dinga simna baptisma thuhai a hril a. In suolhai nghatsan unla, baptisma chang ro, Pathienin ngaidam a ti cheu. Zawlnei Isai lekhabua an ziek dan ang tak khan, thlalera mi pakhat a khek a, Lalpa lampui sukfel ta ro, a hraw ding lampui suktlun ta ro, phairuom po po suksip ning an ta, tlang le mawl tin ṭhum hnuoi ning an tih. Lamkawihai suktlun ning an ta, suknam vong ning an tih. hmu seng an tih. Pathien sandamna chu. Ieng am ei lo ding? A nih, ieng am kan thaw ding? Nangni ruol thlahai. Ieng am kan thaw i nuom a? Mi san rawh, khaw tiem kan ngha ding? Mi tukhawm zakuo pahni nei chun a nei der naw kuoma pe raw se. Fak ding neitu chun mi sem raw se. Zirtirtu, siedawltu kan ni tawl. Iem kan thaw ding? Danin a phal bak dawl naw ro. An le keini hi teh, ieng am kan thaw ding? Thawluinain tu sum khawm la naw ro. Chun thukhelin tukhawm hek naw ro. In hlawa lungawi ro. Hril ta, Krista Isu i ni? Tuiin ka baptis cheu a. Sienkhawm, kei neka ropui lem a hung ding a nih. Kei chu a pheikhawk hrui sut tlak khawm ka ni naw e. Ama chun mei le Thlarau Thienghlimin baptis a ti cheu a. Bu sepna chu a nei a, bu tak chu sep fai a ta, la khawmin bu ina seng a tih. Chun Pathien Thlarau Thienghlim chu vaṭhu anga umin Isu chunga chun a hung a. Chun vana inthawk rawl chun, "Nang ka naupa dit tak, i chunga ka lawm." Rawng a bawl ṭan lai chun Isu chu kum 30 vel a nih. Thlarau Thienghlima sipin Jordana inthawk a kir a. Chun Thlarauin ama chu thlalera a ṭhuoi a. Ni 40 satel Diabol chun a thlem a. Chun Diabol chun a kuoma, "Pathien nau i ni chun lung hi beiin inchangtir rawh." Bei chau hi hringna a ni nawh, Pathien thusuok tinreng hi a ni lem ti ziek a nih. Diabol chun a ṭhuoi kai a, kar lovin khawvel lalram po po chu an entir ta a. Thilthawtheina le hausakna po po hi nei rawh. Ka kuoma pek suok vawng an ni ta a. Ka nuom nuom kuoma ka'n hlan sawng thei a nih. Bawkkhupin i mi biek chun nei vawng i tih. Lalpa i Pathien chau bia la chun ama rawng chau bawl rawh ti ziek a nih. Chun Diabol chun Jerusalem-a a ṭhuoi kai a, temple sip zuma chun an ngirtir a. Pathien nau i ni chun inpei thla rawh. Pathienin a vantirkohai hung tir a ta. I ke chena lunga intet nawna dingin an kutin dawm an ti che, tiin Pathien thuin a hril. Pathien thuzieka chun, Lalpa i Pathien i fie ding a ni nawh. Chun a seilienna Nazareth-a chun a hung a. I dam? Ka dam. A thaw hlak angin Sabbath ni chun synagogue-a chun a fe a. Zawlnei Isai ziek ṭhenkhat tiem dingin ama chu an ko ta. Lalpa Thlarau chu ka chunga um a, pasiehai kuoma thu ṭha hril dingin a mi ruot si a. Saltanghai suokna thu le mitdelhai ta dinga mitvarna thu puong dingin a mi tir. Hnawchepa umhai sukzalen ngei ding le Lalpan a mihai a sandamna hun a tlung tah ti thu puong hi. A hril ṭha. Pathien thuziek hi vawisun sukdik a ni ta. In ngaithlak ang ngei khan. Sukdik a ni ta a? Messia chun thutiem a sukdik thei a ni naw. Hre thei ti. Thuvar hmangin mi hril khum ngei in tih. Nang le nang insukdam rawh. Nangnin ka kuoma bawk tieng in tih. Kapernaum-a i thilthaw kan lo hriet ang khan hi hin thaw ve ta la. Ka hril cheu hi, zawlnei tukhawm a venga chawimawi an um ngai nawh. Hieng thuhaiin Isu chun Messia, Pathien hriek nal, a mihai sandam dinga tir a ni zie a suklang. Messia a nina chu an lo lawm si naw a. Rawla chun pei thlak an lo tum a, sienkhawm mipui ner thlengin a suok a, a fe ta pei a. Galilee-a Kapernaum khawpui a tlung a. Rom-in chu ram a awp det tlat chu hmun tina hmu theiin a um vawng a. Khuokhirna inthawk insuotu ding mihai chun Messia an nghak a. Thlamuongna nei ro. Nang te hotupa. Simon, i lawng hi ei hmang thei ding am? Ni e. A fe hmang naw ding a ni naw. Thu hril rawh. Thu mi hril rawh. Isu, thu hril rawh. Mi pahni hi temple-a ṭawngṭai dingin an fe a. Pakhat chu Pharisai, pakhat lem chu sidawltu a nih. Pharisai chu a hrana ngirin a ṭawngṭai a. Lalpa, midanghai angin ka duam nawh, mi ka hlem nawh, ka uire naw leiin lawmthu ka hril che. Saw sidawltu ang saw ka ni naw leiin lawmthu ka hril che. Kar khata bu vawi hni ka nghei, sawma pakhat po po ka pek che. Sidawltupa ruok chu hla fea a ngir a, van tieng en ding khawmin a tang ngam naw a, a awm a chum vel a. Lalpa, kei misuol hi mi lunginsiet rawh. Ka hril cheu, Pharisai kha ni loin sidawltu kha Pathien le an inrem ta lem a nih. Mi inngaisanghai chu ṭhum hnuoi la ning an tih. Chun mi inngaitlawmhai chu chawisang ning an tih. Tui inthukna tieng lawng hi hei ker ta u. Chun nang le i ruolhai khan lenhai kha deng thla ro. Aw, hotupa, zan khawvarin kan deng a, kan man der nawh. Nangin i ti ruok chun lenhai kan thla hi. Jakob, Johan. Jakob, Johan, in lunghai hung kar unla, mi hung ṭhangpui vat ro. Kan thei nawh, kan kut a sip. Lalpa, mi maksan ro. Mi suol tak ka ni hi. Ṭi naw ta la. Tuta inthok mihriem man tang i tih. Hung unla, ka thuhril hung ngai ro. Chuongchun hringna nei in tih. Hmu thei huna Lalpa zawng ro. Ama a hnai lai ko ro. Mi suol chun a nun nghatsan sien, a lungril suol tlansan sien la, Lalpa kuom tieng kir raw se. Lalpa chun lo lunginsiet a ta, ama chun lo ngaidam ngei a tih. Lawmin feng in ta, thlamuongna inzui a ti cheu. En ta u, a hung saw, en ro. Isu, Isu, ka naunu neisun mi sukdam pek hram ta. Pu, zangai ta, kum 12 chau thi ṭep el a nih. Mi hung pek hram ta. Jaira, a poi e. Isu. Nau a thi ta, hotupa kha sukbuoi ta da el ro. Ṭi naw ta la, ring ringawt la hung ṭha el a tih. Ṭap naw rawh. A thi nawh, a in a ni lem. Naunu, tho rawh. Fak ding hung pe ro le. Ka thuhril ngai ro. Hi thil hi tukhawm hril naw ro. Chu hnung chun siechawina hmuna siedawla lo ṭhung siedawltu Levi chia mi Mathai chu a hmu a. Mi zui rawh. Chun Isu chu ṭawngṭai dingin tlângah a kai a, zân khawvarin a ṭawngṭai a. Khuo a var chun a zirtirhai a ko a, 12 a thlang a, tirkoah a ruot a. Peter tia ko Simon, le a unau Andrew, Jakob, le Johan, Philip, le Bartholomai, le Mathai, le Thoma, Alphai naupa Jakob, Zelot tia ko Simon, le Jakob unaupa Juda, le Isu inmantirtu dinga ruot lawk Juda Iskariot. Pasihai in hamṭha, vanram in ta a ni si a. Phingṭamhai in hamṭha, in la hlai ding a ni si a. Ṭaphai in hamṭha, in la nui ding a nih. Mihriem Naupa lei hin miin an theidain an hnawl cheu a, hmusitin suola an intum pha cheu in hamṭha e. Chuong ang chu in tuok pha lawmin lam ro, vana lawmman ropui si ṭhat pek in ni si a. An thlatuhaiin chuong ang chun zawlneihai chunga an thaw kha. 70, 80, 90, 20. Ka nei po a nih. Ka nei po ti umzie chu Nangni hausahai in va rimsi awm. Inhawi in lo che an ta kha. Hausa ka nuom naw nih, an ve ta hoi. In nui hlakhai in va rimsi awm. In la ṭap ding a nih. Mihai inpak in hlaw khan in rimsi awm. An thlatuhaiin zawlnei tehlemhai khawm an lo hril khum tho kha. Ka thu ngaithlatuhai, ka hril cheu. Hmelma hmangai ro. An chunga ṭhat insuo ro. Ṭawngsie inphurtu cheu chu malsawmin ṭawngṭai pek ro. Biengkhing tieng an ben pha cheu, biengkhing tieng khawm lo dawsa ro. Tuin amanih i kawr chung a lak chun i zakuo khawm pe sa rawh. An hni taphawt che kuoma chun pe hlak rawh. Chun miin i thil a lak chun, la kir nawk ta ngai der naw rawh. Mihaiin i chunga an thaw dinga i dit chu thaw ve rawh. A hmangaitu che chau i hmangai le chun, malsawmna i dawng thei ding a? Misuolhai khawmin an hmangai thei tho. I chunga thaw ṭhahai chunga chau i ṭha chun, malsawmna i dawng thei ding a? Misuolhai khawmin an thaw hlak. A zuk them el ding a? A zuk biek el ding a? Tirdak um. Ni lo. Hmelma hmangai ro. Thil ṭha thaw pek ro. A hlawk boin inpuktir ro. Chuongchun lawmman ropui dong in tih. Pathien chunghnung tak nau la ning in tih. Ama chu mi rilohai chunga chun a ṭha si a. Za ngai hlak ro, in pain za a ngai hlak ang khan. Isu, mi sandam rawh. Mi rel naw rawh, rel khum ni naw ti ni. Mi hnawl naw rawh, hnawla i um nawna dingin. Ngaidam rawh. Ngaidamna hlawng i tih. Lalpa, mi kei ṭhuoi rawh. Pe ro, chuongchun pekin um in tih. In pek suok ang pei khan in hmu kir ding a ni si a. Mitdelin mitdel a ṭhuoi thei nawh. A keihrui chun khura tla ve veng an tih. Ieng leia i mita thingtum ngaisak lova, i unaupa mita thil hlek chite i hmu am a na? Hotupa, hma ṭhuoi rawh. Lalpa, kan mamaw che. A paitu le a dawntu nu che chu a lawm awm de. Pathien thu ngaithlaa zawmtuhai chu an va lawm nasa bik de. Hi mipa hi hriet ka nuom. Ama hi Messia a nih ring a. Hi Farisai hin Isu chu bu fa dingin a fiel a. Isu chu a fe a, bu fa dingin an ṭhung a. Naupanghai, hung ro, fe ro le, in hriet chu, fe ro. Nghal dan tinrenga nghal an nih, sienkhawm nau ṭha an nih. Iem a thaw a na? Ka hriet naw. Iem a thaw le? Hi mi hi zawlnei tak a ni chun, a themtu nuhmei hi tu am a ni ti hre thei a tih. Porche taka khawsa a ni ti hre thei a tih. Simon, hi nu hi ka hriet a ni naw. Thil pakhat hril ka che. Sum inpuktirtu kuoma hin mi pahni hin bat an nei a. Pakhat chun tangka 500 bat a, pakhat chun 50. A ruol thei bik an um naw leiin bathai chu a thai bo ta a. Tuin am hmangai lem a ta? Ngaidamna dawng rawn lem pa kha a ni el naw ding am a ni? I hril dik. Hi nu hi i hmu. I ina ka hung a, ke sawpna ding tui mi pek nawh. Ama chun a mitthliin ka ke sawpin, a samin a hruk fai. Mi lawm lut dingin mi fawp lo che a. Ka hung charin, ma lovin aman ka ke a fawp. Ka lu a ding olive hriek i mi pek nawh. Ama hin ka kehai riminhnik a nal. Ka hril che hi, a suolhai ngaidamna chu hmangaina an suo hin suklang a nih. Ngaidamna hlawmte dawngtu ta ding chun hmangaina a nei hlawm hlak. I suolhai ngaidam an nih. Ieng am? I ringna i dampui, thlamuongin fe rawh. Hi mipa hin mi suol chen khawm a ngaidam thei ni maw? Pathien lalram chanchin ṭhahai hrilin Isu chu an vak vel a. Zirtir 12-hai le khawhri an hnawt suok pek nuhmei ṭhenkhat chun ama chu an zui a. Mari Magdalin an ti dam, Herod rawngbawltu Chuza nuhmei Joanna dam, Susena dam. Rom-in a ruot Galili lal Herod chun Baptistu Johan chu lungina a khum a, a u nuhmei a nei pek chu Johan hin an thiem naw leiin. Iem, na in kawrkharpui kan hung tlung chun, ruong zawn pawlhai chu an hung mek a, a thi chu meithai nau neisun a nih a. Isun a hmu chun lainatnain a sip ta. Tlangval, tho rawh ka hril che. Tlangval, ka hril che, tho rawh. Mithi chu a ṭhung a, a nu kuoma Isun a pek kir a. Indawn rawh. Johanin a hung dinga a hril chu i ni? Midang kan la nghak lem el ding a ni? Hotupa. Hotupa. Indawn ding chein Johanin a mi tir. A hung ding pa chu i ni? Annawleh midang kan nghak ding? In hmu le in hriethai hi Johan va hril ro. Mitdelin an hmuh, kebai an lawn, mi ring hla der lohai chu an va hlim de. Mi kei tho ta. Ka dara ṭhung rawh, i hmu thei ta. Isu ka hmu e. Bu chi thetu hi a fe suok a. Bu chu a hei the dar chun a ṭhen lama tla chu mihaiin an sir a. Chungleng vatehaiin an fak zo a. A ṭhen lung lai a tla a. Chun an hung kak ṭan chun hmun hnawng an ngei naw leiin an vui thla nghal a. Ṭhenkhat hling lai an tla a. Hlinghai khawm an inṭhang pei a, an dip ral a. A ṭhen hnuoi ṭha an tla a, an inṭhang a, a let 100-in an ra a. Hotupa, mipui lai hin ieng leia tekhin thu ruka i hril am? Pathien lalram thuruk hrietna chu nangni kuoma pek a ni ta annawm. En si a hmu lo dingin midang kuoma tekhi thuin ka hril hlak. Ngai an ta, hrethiem naw ni hai. Hi hi tekhi thu umzie a nih. Bu chi chu Pathien thu a nih. Thuhrihai chu bu chi lama tlahai ang an nih. Ringa sandam an ni nawna dingin Diabol chu hungin an lungrilhaia inthok thu chu a lak hmang hlak. Thu hria lawm taka pawmhai chu bu chi lung laia tlahai khan an entir a nih. Sienkhawm zung an nei nawh. Sawt nawte sung chau an hring a. Fiena hun a hung tlung pha chun an thlu el hlak. Hling laia bu chi tlahai chu na a hri, sienkhawm lungril sawl hausakna le nuom chennahaiin a dip ral an nih. An ra a puitling ngai nawh. Thutak chu hria, lungril taka vawnga zawm peihai hi bu chi hnuoi ṭhaa tlahai khan an entir. Ṭhang fan fanin ra an insuo hlak. Khawnvar chu tukhawmin leikhawr hnuoia an sie ngai nawh. Khum hnuoia a sie bawk nawh. An ṭhutna an ṭhut lem hlak. An lut pha mihaiin var chu an hmu theina dingin. Thil inthuphai hrim hrim chu nakie la phawrlang vawng ning an tih. Thil ipruk taphawt chu nakie vara la hriet suok ning an tih. Thu ngaithlak hi fimkhur hle el ro. A nei phawt pek sa an ni ding a ni si a. Ieng nei naw pa khawm chu nei anga an ngaihai po po lak pek la ning a tih. Zirtirtu, i nu le i unauhai tuola sawn an ngir, hmu an nuom che. Pathien thu ngaia zawmtuhai chu ka nu le ka unauhai an nih. Ni khat chu a zirtirhai le Isu chu lawnga lutin an kuomah, "Thaw ta um, va ral tieng sawn inzap kai ei tiu." An intawl zing lai chun a in ta a. Hotupa! Hotupa! Isu! Kan thi ding an teh! Tuifawnin a mi chim! Ei pil ding! Mi san rawh! Ei him ding a nih! Khawm in ringna? Gerasena chun an intawl kai a, chu chu Galili dil ral tieng a nih. Isu, Pathien chungnungtak Naupa, iem mi lawi tum a na? Ka ngen che, mi hrem naw rawh. I hming hril rawh. Hnuoia, Lalpa, ka ngen che, khurkhur ruoma mi pei lul naw rawh. Vawk ruol lai sawn mi luttir lem hram rawh. Hei, hung kir ro! Chat ro! Chat ro! Khawhrihai chun an suoksan a. Hung kir ro! Vawkhaia chun an lut a. Hi taka inthawk hin fe hmang rawh. Nang dawithiempa, fe rawh. Hi hmun hi fesan rawh. Fe rawh. Fe hmang dai ta rawh. I fena taphawtah zui ka ti che, ka hung ve ding. Kir phawt la, Pathien thilthawpek che hril rawh. Isu le a zirtirhai chu Bethsaida tieng an fe ta. Mipuihaiin an hriet phing chun an zui ve ta a. Zantieng ni tlak tawm chun Peter-in, Hotupa, mipuihai hi tir hmang rawh. Chuongchun anni chu loa ṭu le khawtehaia fein tlungin hmu el an tih. Hi lai hin iengkhawm um lo a. Nangni infak ding pe lem ta unla. Nga pahni le bei panga hi kan nei sun a nih. Aw Lalpa kan Pathien, van po poa lal tak, hnuoia inthawk bei insuotu i va ṭha de. Thil mak tak a nih. Ring phak chin naw. Mipuiin tu am an mi ti a? Baptistu Johan a ti che an um a, a ṭhenin Elija an ti che a, a ṭhen dang chun tienlaia zawlnei pakhat hung tho nawk a nih an ti che. Nangni hin teh, tu am in mi ti le? Pathien hriek nal i nih. Tu kuoma khawm hril naw ro. Mihriem Naupa hin tuor a ta, hnawl ni bawk a tih. Sukhlumin um a ta, ni thum hnunga ruok chun tho nawk a tih. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Pakhat bekin in mi zui ding. Hotupa, zui ka ti che. Sienkhawm, ka sung le kuohai mangṭha min phurtir phawt rawh. Tukhawm hnuoi inleta kir nawk chu Pathien lalram ta dinga hmang tlak lo a ni e. Tukhawm mi zui a nuom chun mani inhnawl raw se. A cross putin ni tin mi zui mawl raw se. Tukhawm a hringna san tum chun chan ngei a tih. Chun tukhawm kei leia hringna chan chun hum a tih. Miin khawvel pumpui neiin a hringna chan si siin iem a hlawkpui? Kei le ka inchuktirna inzapui taphawt chu Mihriem Naupa hi Pa ropuina le angel thienghlimhai le ropui taka hung phat ama chu inzapui veng ka tih. Ka hril cheu hi, nangni lai hin Pathien lalram hmu loa thi lo ding an um a nih. From its heat. Chun Isun Johan, Jakob le Peter chu ṭawngṭai dingin tlang a kaipui a. A ṭawngṭai lai chun a hmel chu a hung danglam a, a silfenhai khawm a var sur a. Kar loin mi pahniin an biek a, anni chu Mosie le Elija, van ropuina inthuom an nih. Pathien thiltum hlen i tih. Jerusalem-a thieng i tih. An kir tieng chun Peter-in Isu kuoma chun, Hotupa, hi hin ei um hi a va ṭha de. Bawkte thum ei khaw aw. Sumin anni a hung bawm a. Pakhat Mosie, zirtirhai chu an ṭi ta a. Suma inthawk rawl a hung suok a. Hi hi ka naupa thlang suok chu, a thu ngai ro. Zirtirtu, zirtirtu, ka nau hi thil thaw pek ta, ṭhangpui hram rawh. Ka nau neisun a ni hi. A khawhripai hnawt suok dingin i zirtirhai ka ngen ta, an thaw thei nawh. Sun fe suol le ringna bohai, ieng chen am in kuoma umin za ka ngai thei ding? I nau hung ṭhuoi rawh. A hmai khawm a dam ta. A mak bak. Ṭawngṭai dan mi hril rawh. Johanin a ṭhuoihruoihai an chuktir ang khan. In ṭawngṭai pha, Kan Pa vana mi, i hming inza um raw se, i ram hung tlung raw se. Vana angin hnuoia miin i dit zawng thaw sien. Ni tina kan bu ding mi pe rawh. Kan suolhai ngaidam la, kan chunga suolhai khawm kan ngaidam hlak si a. Thlemna chun mi ṭhuoi lut naw la, mi suol laka mi sanhim rawh. Hni ro, chuongchun pekin um in tih. Zawng ro, hmung in tih. Kik unla, kawt chu hawng pek ning in tih. A hni taphawt chu pek ning a ta. A zawng chun hmung a tih. A kik taphawt kuoma kawtkhar hawng pek ning a tih. Nangni pahai, in nauhaiin nga an hni pha cheu, nga aia rul pe ding in um? Artui a hniin ainuvet in pek? Suol hle inla khawm, in nauhai thil ṭha pekna chang in hriet a. Pa vana mi kuoma Thlarau Thienghlim hnitu chu a va pek nasa zuol awm ngei de. Ka hril cheu hi, ieng am kan fak ding ti hi ngaituo naw ro. Silfenhai khawm ngaituo bawk naw ro. Hringna hi bu chau a ni nawh. Taksa khawm silfen chau a ni naw. Va akhai ngaituo ro. An tuin an sik nawh, buin le ṭu an nei nawh. Pathienin a chawm a nih. Vatehai nek hin in hlu lem dai. Zuk ngaituo sin reng ta u. Hringna suksei thei in um am? Thil chite hman in thaw thei naw chun, ieng leia a danghai in lungkhampui am? Tuktin par inṭhang dan ngaituo ro. Inrimna an nei nawh. Ropui taka inthuom Solomon meu khawmin pakhat khawm tluk a nei nawh. Pathienin zinga meia pei el ding hman hieng lawma an thuom chun, nangni chu a van thuom chieng awm cheu. Nangni ringna hlawmhai. Kan ringna sukpung rawh. Anṭam mutit ringna in nei a ni chun, theimi kuoma hieng hin in ti thei: Zung chenin phawi dawk la, tuipuia van phum rawh, in thu awi a tih. Suol dingin thlemna hung ngei a tih. A hung phurtu chung chu a rik e. Mi chinhai laia pakhat el khawm suola a kei lut nek chun, ama chu lung inhlitira tuipuia peithlak a ta dingin ṭha lem a tih. Pathien lalram chu ieng ang am a ni a? Hieng ang hi a nih. Miin anṭam mu lain a loa chun a tu ta a. A kak chu inṭhangin thingkung a hung ni a. A zara chun vatehaiin bu an sep a. A thuhril hi ka chieng kung thei nawh. Ieng leia misuolhai le siedawltuhai laia infakin in dawn? Mi hriselhaiin doctor an mamaw nawh, hrisel naw chauin an ṭul. Mi inzaum takhai simna dinga hung ka ni nawh, misuolhai ta dinga hung ka ni lem. Lalram thu hril nawk ta, thil dang a lo um am? Ṭi naw ro, beramtehai. In pa chun lalram chu lawm takin peng a ti cheu. In thil nei po po zawr unla, pasiehai kuoma pe ro. Hmawn thei loa in sumhai sie khawl unla, vana in rohai sie khawl ro. Kim ngai hrim hrim naw nih. Rukru lut thei nawna hmun a nih. Hang thimin an suksiet thei bawk nawh. In ro umna phawta in lungril um a tih. Nuhmei, i natna sukdam a nih. En ro, a dam ta. Thil mak a nih, en ro, a dam ta, en ro. Lal, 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 Lalpa ropui. Kum 18 Pathien umpui. Sinthaw hun ni ruk ei nei annawm. Chawlni ni lovin, sukdamna dingin ni danga hung ta la. Nangni mi tehnemhai, nangni laia tu el khawmin a bawng annawleh a sabengtung insuoktirin chawlniin tui pe ngei a tih. Setanin kum 18 zet a khup tak Abraham naunu hi hi hin a um hi. Chawlniin insuo a ni naw ding a. Inchuktirtu ṭha, chatuon hringna ka chang theina dingin iem thaw ka ta? Ieng leia ṭha i mi ti am? Pathien naw chu tukhawm a ṭha an um nawh. Thupekhai i hriet kha. I uire ding a ni nawh. Tuol i that ding a ni nawh. Thukhelin tukhawm hek naw rawh. I nu le pahai inza rawh. Naupang ka ni china hieng thupekhai hi ka zawm vawng ta. Thil pakhat i la thaw ngei ding a um. I thil nei po po zawr la, pasiehai kuoma pe rawh. Chuongchun vana ro nei i tih. Chun hung la, mi zui rawh. Keini hi sumdawng hausa. Mi hausa ta dingin Pathien lalrama lut hi a lo van tak ngei. Ka hril cheu hi, mi hausa ta ding chun Pathien lalrama lut nek hin ṭhimnaa sanghawngsei lut thleng hi awlsam lem a tih. Tu am sandam ni thei ding? Mihriem ta dinga thaw thei lo chu Pathienin a thaw thei a nih. Chu chu iengtika ding am Pathien lalram? Hmu thei dinga an lang zawngin Pathien lalram hung ngai naw ni. Saw va saw, ti dam, hi va hi, ti naw ni hai. Pathien lalram chu nangnia a um lem. Mihriem Naupa nihai laia pakhat bek in hmu chak ngawi ngawi hun la tlung a tih. Sienkhawm hmu naw ti niu. Kawl inlepin van khing tienga inthok khing tieng chena el var zawk zawk ang hin Mihriem Naupa ni chu la hung ning a tih. Ama chu nasa takin tuor zet a ta, chun hi mihai hin hnawl an tih. Hieng thil hmutuhai mit chu an hamṭha e. Ka hril cheu hi, hieng thil hi zawlnei le lal tam takin hmu an chakin hriet an nuom hlak. Nisienlakhawm an hmu naw a, an hriet bawk naw. Iem thaw kan ta? Pathien thu ni am a hril, iengtin am in hrilfie le? Lalpa i Pathien chu i lungril, i hringna le i hratna po poin hmangai rawh. Nang inhmangai angin i venghai hmangai rawh. Indik e, hi thaw la hring i tih. Ka venghai chu tu am? Sipaihai ni lo. An leh Kaisar te. Mi pakhat hin Jerusalema inthok Jeriko a pan a. Suomhmanghan an bei a, thi vanga vuiin an tlansan a. Chu lampui tieng chun thiempu a hung a. Mihriem chu a hmu chun lamsir khing tieng a pan a. Chuong ang bawk chun Levi mi hi a hung ve a, va hnaiin mi chu a en a, lamsir tieng a pan ve ta a. Chun mi hmusit Samari khuolzin pakhat hin mi chu a hung hmu ve a. Chun ama chun a lunginsiet bek bek a. A va hnai a, a hliemnahaia hriek le uoin nalin a tuom pek a. Chun a ran chunga an bawktir a, khuolbuka a ṭhuoi a. Chu chun a enkawl ta a. A zinga khuolbuk neitu chu tangka 2 a pek a. Mi chu enkawl dinga hrilin, "Ka hung kir pha a chunga a bak i seng po po rul ka che," a ti a. Mi pathumhai lai khan a tu tak khan am suomhmang tuokpa chunga a venghai angin a che? A chunga ṭhat insuo kha. Chuong ang chun thaw ro. Naupangtehai kha khap naw unla, ka kuoma inhungtir lem ro. Pathien ram chu hienghai chan a nih. Ti tak zetin ka hril cheu. Tukhawm naupangte anga Pathien lalram pawm nuom nawhai chu a sunga lut naw tawp an tih. Hi naupang lo lawm taphawt chu a mi lawm an nih. Tukhawm a mi lawm taphawt chu a mi tirtu lawm an nih. Nangni laia chin tak kha a lien tak a ni si a. Hei, iem an ta le, iem a tlung? Nazareth Isu a fe lai zing a nih. Isu! Isu! David Naupa, mi lunginsiet rawh. Ieng am thaw pek lang che i nuom a? Hmu thei nawk lang ka nuom. Hmu ta rawh. I ringnain a sukdam che. Ka hmu thei. Ka hmu thei. Ka hmu thei. A ropui. Jerusalem pana Isu a fe lai chun mi tam takin an lo tuok a. Mihai chun sandamna lampui hril ding le Pathien lalram chanchinhai hril sa pei dingin an ngen a. Hi pa hi zawlnei a ni chieng. Lalpa, mi sandam rawh. Lalpa, mi sandam rawh, mi sandam rawh. Lalpa, ropui raw se. Lam indik mi hril rawh, Lalpa. Jeriko-a siedawltu pakhat Zakai a um a, Isu hmu a nuom bek bek leiin thingkunga kaiin mipui chunga a um a. Siedawltu a ni saw. Zakai, hung ṭum rawh. Vawisun i ina hung tlung ka tih. Ka in? Tu am a ina um nuom ding? Zakaiin iengtin am Isu a hriet? Ngai ro, ka thil neihai po zat ve pasiehai ka pek, mi tu el khawm ka lo hlem a ni chun, a let liin rul kir nawk ka tih. Ka ring hlawl nawh. Siedawltu'n a sumdawlhai a pek kir nawk el chu. Thil thei lo. Vawisun hi ina sandamna a tlung. Hi mi khawm hi Abraham thlaa mi a ni si a. Bohmanghai zawnga sandam dinga hung ka nih. Ngai ro. Jerusalem-a ei fe ding a nih. Mihriem Naupa thu zawlneihai ziek po po hlumkimna ding ngei chu. Ama chu Jentailhai kuta pêng an tih. Nuisawng an ta, sukmuolpho an ta, chun chilsak khum an tih. Vuong an ta, that an tih. Sienkhawm ni thum nia tho nawk a tih. Mihriem suolnahai leiin sukhlum ning a tih ti hre zing zingin Jerusalem tieng chu a pan lui ṭal a. Mipui chu lawmin Pathien an inpak a, Isu chu Lala an puong a. Hotu, i zirtirhai to dingin hril rawh. Ka hril cheu hi, anni hi an to chun, lunghai hi an hung khek suok el ding a nih. Van chung sang taka ropuina le muongna um raw se. Isu chu Jerusalem bul a tlung a, a hei hmu chun a ṭap khum ta a. Nang hin thlamuongna ding thu hi lo hre hram la chu aw, sienkhawm i hmu chuong si nawh. Hieng ang ni hi i chunga la tlung a tih. I ralhaiin i velin hnuoi kul siem an ta, inhuol an ti che a. Chu kul sunga chun sukmit an ti che. In nauhai ṭhangin i sunga lungrem thu pakhat khawm sukchim lovin hla naw ni hai. Lalpa hung kanna che ni kha i lo hriet si naw a. Jerusalema temple thienghlim hi Pathien biekna hmun nekin thil zawrna hmuna an chang ta. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ka in chu ṭawngṭaina in a nih ti ziek a ni si a, rukruhai puka in siem lem an ta hi. Kan ranhai khaw tiem an fe saw. Dang ro, dang ro. Vengtuhai kha ko ro, vengtuhai kha ko ro. Mipuiin Isu lala an puong leiin, khawtlang le sakhaw ṭhuoituhaia inthawk dodalna a hung suok a. Ka hriet danin tam takin ama lala siemin chibai an buk. Lal maw? Ha, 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 ha. Kutdaw, mi hur le rukruhai lal ei lo hmu ta hlak ngei a. An hung, an inpuong, an liem a, ei hriet zawm nawh. In mit sukdel naw ro. Ni tinin a zuitu an pung deu deu. Mihaiin an ngaisang. Lal tak niin an ngai. Vau lawk ka ti che. Hi mi hin ralmuongna hi a suklau zuol pei chun kan tum ding che a nih. An dik el thei. Galili pa hi ei bei hun ta. Ni tinin Isun Farisaihai le ziektuhai tam tak dodalin, dan an chuktir a, an ni hlak a, an zawm si nawh, tiin. Temple-a hmeithai pasa takin dar paisa hni a thaw lawm Isun a hmu a. A va tlawm de. A pek sa thei naw. Ka hril cheu hi. Midanghai po nekin hmeithai hin a thlak rawn tak. Midanghai chun an suma mi ṭhenkhat an thlak a. Ama pasa tak ruok hin chu a dampui ding a nei po po a thlak a nih. Hril ro, hieng thu hi hrilna chanvo i nei a. Tuin am a pek che a? Tuhin thil indawn ka ti cheu. Mi hril ro, Johan baptisma kha Pathiena inthawk amanih mihriema inthawk? Iem hril ei ta? Pathiena inthawk ti inla, an leh ieng dinga in ring naw a ti ding si. Mihriem ei ti chun mipuiin lungin mi deng an ta. Johan kha zawlneia an ngai si a. Khawlai inthawka hung am kan hriet nawh. Ieng chanvoin am hieng thil ka thaw hril bik nawng ka cheu. Mi pakhat hin grep huona grep a phun a, enkawltu dinghai a ruoi a, chun sawt tak an zin hmang a. Grephai chu lo an hung hun ta chun, ama chanpuol va la dingin enkawltuhai kuoma siehlaw a tir a. Huon enkawltuhai chun siehlaw chu vuoin an tir kir a, siehlaw dang a tir nawk a. Huon enkawltuhai chun lo vuoin an sukmuolpho a, kut ruokin an tir kir a. Siehlaw pathumna a tir a, ama khawm chu an vuok hliem a, an pei hmang a. Chu phing le huon neitu chu an ngaituo a, "Iem thawng ka ta, ka nau dit hi tir el ka tih. Lo inza ngei an tih," tiin. A hung an hmu phing chun, "Hi hi huon neitu nau a nih," an ti a. "That ei ta, a rochan hi chang el ei tih." Lalpa, hril pei rawh. Huona inthawk an pei hmang a, an that ta a. Huon neitu chun a enkawltuhai chu iem law tang a ta? Ama hungin chuonghai chu that a ta, huon chu midang kuoma sieng a tih. Hi Pathien thu umzie in hriet am? In bawltuhaiin lung an inhnawl kha, lunghai laia poimaw tak a hung ni ta. Chu lunga inpalthlu taphawt chu sukhnawin um an tih. Chun, chu lung chun mi a del chun sukphit vawng ning a tih. Hotupa, i thu zirtir hi an dik ti kan hriet. Mihriem nina i uksak nawh ti kan hriet. Sienkhawm mihriem ta dinga Pathien ruot i zirtir. Hril rawh, Rom reng ropui kuoma sie kan chawi hi ei dan ang takin a thieng am a thieng naw? Fimkhur rawh Lalpa, dawha a hmang. Tangka thlang hung la ro. Tu hmel le tu hming am a chuong a? Kaisar! Kaisar thilhai chu Kaisar kuoma pe ro. Pathien thilhai chu Pathien kuoma. A dawnna iem in ni? Chawlṭhanglo bei kûtpui chu a hung hnai ta a. Hi sung hin Fekan kût beramte inthawi ning a tih. Fekan ruoi lo buotsai dingin Isun Peter le Johan chu a tir a. Rinum ka tuor hmain hi Fekan ruoi hi kilpui cheu ka chau bek bek a nih. Ka hril cheu hi, Pathien lalram thu tlung kim hma khat hi ruoi hi kil ta ngai hrim hrim naw ning. Malsawmtu i nih, aw Pathien, van po poa lal tak, hruia inthawk ra insuotu. Hi hi la unla, insem dil dil ro. In kuoma ka hril hi, Pathien lalram a tlung hma khat chu grep tui sawr hi dawn nawk ta naw ning. Malsawmtu i nih, aw Pathien, van po poa lal tak, pila inthawk bu insuotu. Hi hi ka taksa in ta dinga pek chu a nih. In mi hriet zingna dingin thaw hlak ro. Hi no hi ka thisena thuthlung thar, in ta dinga insuo chu a nih. Ngai ro, a min mantirtu ding chu ka kuoma hin a um ve zing a nih. Ieng am? Pathien ruot lawk angin Mihriem Naupa hi thi ngei a tih. Sienkhawm an mantirtupa chung chu a rik e. Kei ka nih. Tu am a ti in dawn ta? Lalpa, tu him, maksan naw tawp ka ti cheu. Nangni laia ropui tak chu a naupang tak ang ngei ding. Chun ṭhuoitu chu siehlaw angin. Tu am a ropui lem? Bu fa dinga ṭhungpa am, a rawngbawl pektu? A ṭhungpa chu ni naw nim? Nangni laia rawngbawltu angin ka um. Ka harsat lai ka kuoma in um. Rorel theina chanvo ka Pain a mi pek ang khan, chu chanvo chu peng ka ti cheu. Ka lalrama ka dawkana chun fa in dawn in tih. Lalṭhungphahaia ṭhungin Israelhai chunga rorel in tih. Zawrhmangtu an um naw chu. Simon, Simon, ngai rawh. Setan hin fie vawng cheu a nuom a nih. Lo neituin bu le buhum a ṭhe ang khan in ringna laka a kei ṭhe tum cheu. Simon, ka ṭawngṭai pek che i ring nghet tlatna dingin. I hung lamin let pha chun i unauhai sukhrat ding. Lalpa, i ruola tang ina lut ka'n pei e, nang le thi ding khawmin. Peter, ka hril che hi, i mi hrietna hi voi thum i min phat hma chu vawizan ar hi khuong naw nih. Sum ip le pheikhawk boa ka tir suok cheu khan hlaksamna in nei am? Ni lo ve, iengkhawm. Sum annaw le ip neitu chun chawi ngei ta raw se. Kawlhnam nei nawtu chun kawrfuol zawrin inchaw raw se. Ka hril cheu hi, Pathien thua inziek angin, ama chu misuolhai lai zel sa a nih, ka chungthu inziekhai chu a tlung kim pei tah. Hi, kawlhnam pahni Lalpa. Hun raw se. Roreltu upahai chu ṭhungkhawmin Isu an hre hmang dan ding an ngaituo a. 12-hai laia Juda Iskariot sunga Setan a lut a. Isu man dingin thu a phir rukpui a. Jerusalem suoksanin Isu ṭawngṭai dingin Olive tlang a kai ta a. Hlemnaa in lut nawna dingin ṭawngṭai ro. Tangka thlang 30 chauin Juda Iskariot chun Isu chu a zawr a. Misuolhai leia a thina ding darkar tlung ṭep ta chu Isu'n a hriet a, a ṭawngṭai a. Pa, rem i ti chun, no hi la sawn rawh. Nisienlakhawm, i thu ang pei ni raw se. Ama sukhrat dingin vana inthawk vantirko a hung a. A thlan chu thisen ang elin hnuoia a far a. Iengdinga in in? Tho ro. Hlemnaa in tlu nawna dingin ṭawngṭai ro. Juda. Mihriem Naupa ngei hi fawpna in inphat a nih. Lalpa, kawlhnamin kan sum ding. Hung ro, man ro le. A hun tawk ta. Thil mak a nih. Mi hel am ka ni, kawlhnam le hmawl le in hung inthawk el hi. Ni tinin temple-a khan in kuoma ka um a, mi man in tum ngai naw kha. Nangni chet hun a tlung ta. Thim thilthawtheina rorelna hun chu. Man ro le. Veng ṭha ro. Sipaihan tuolzawlah an ṭhuoi a, Judahai lal tiin an nuisaw a. Hi hi lal zakawfuol chu a nih. Thil hung tlung ding mi hril rawh. I mi sandam ding am, nangin za um. I mi sandam ding am. Hi pa khawmin Isu a zui. Nuhmei, ama ka hriet der nawh. An um khawm lai ka hmu. I siehlaw kan nih. Santu dinga midang hang en chu an hoi. Anni laia mi i nih. Kei ka ni lem. Ringhla um der loin hi mi hin Isu a zui, Galili mi khawm a ni bawk leiin. Fe hmang ro. Thil lem ve, ka hriet der nawh. Isu a ngha a, Peter a en a. Isu thuhril chu Peter chun a hung hriet suok ta a. Ama ka hriet nawh, tia voi thum i mi inphat hma khat, vawizan ar khuong naw ni. Aw Pathien, mi lunginsiet rawh. I hmangaina chuoi ngai lo chun ka suolna sawp la, mi sukthieng rawh. Thudik i mamaw e. Ka lungril sukthieng rawh, Pathien. Aw Pathien, i sandamnain a pek hlimna mi pe nawk rawh. Aw Lalpa, i thu awi dingin mi buotsai rawh. Tuin am a vuok che, ha? Hril lawk rawh. A dawt a tuin am? Tawp ro. Tawp ro ka ti chu. Rorel lama hung ṭhuoi ro. Fe rawh. Isu thu indawn dingin sakhaw ṭhuoituhai an pung khawm a. Hril rawh, Messia chu i ni am? Ka hril cheu chun, mi ring chuong naw ti niu. Chun zawna indon lang cheu khawm mi don chuong naw ti niu. Tuta inthawk Pathien Naupa hi iengkim thaw thei Pathien changtieng ṭhung a tih. An leh, Pathien Nau i ni? Ka nih, i ti zing chu te. Tuin am thuneina pein a hril le? Pathien a hril si ta ni saw. Thiem naw chang. Eini khawmin a hril ei hriet kha teh. Pilat kuoma ṭhuoi ei tiu. Aw, aw, ṭhuoi hmang ro. Fe ro. Rom bawrsaphai laia ruora tak Pontia Pilat kuoma chun an ṭhuoi ta a. Muongchanga thina cross haia hemde dingin Pilat hin mihriem sâng tel a lo pek suok ta hlak a nih. Zingkar kar chun ieng thil am an ta le indik chu? Kan mipui ṭhuoi suoltu kan hung man e. Temple dawrhai lai buoina siem a nih. A hremna iem ning a ta? Sukhlum rawh. Ama sukhlumna ding san iengkhawm ka hriet nawh. Ka hriet der nawh. Ama hi Messia le Lala insalin reng ropui kuoma sie chawi lo dinga mihai an fuipawr kan hriet. Lal maw? Judahai lal chu maw i ni? I hril zing chu te. Galilee-a zirtir ṭanin hi lai hin a hung an ta. Galilee-a? Galilee mi a ni maw? Chuong a ni chun, Herod-in rel el raw se. Jerusalem-a a la um an naw? Herod kuoma ṭhuoi ro. Tu am niin in hril a? I zirtirhai kha tuhai am an ni? Thilmakhai i thaw thei tiin tam takin an hril. Thilmak mi thaw pek ve rawh. Lalpa, mi popo a ṭhuoi suol zo an ta e, mani in lal an tih. Hi hi, lal maw? Inzaum tak. Vaw hrep ro. Pilat kuoma tir kir ro. Ama biel a nih. Ama hin thisan ding iengkhawm thaw lo a. Invuoktir lem ka ta, insung ka tih. Hi kûtpuia hin i thuneinain mi pakhat i mi insuopek ngei hlak a nih. Mi insuopek rawh. Barabba. Aw. Barabba. Hi mi hi hrem hang rawh. Aw, Barabba insuo rawh. Hemde rawh! Hemde rawh! Nang, nang, hlap rawh! Hemde rawh! Hemde rawh! Hemde rawh! Pilat, ieng leia i muongchang? Ieng dinga in tuortir am? Bosan rawh, Messia ni hi. Thil suol a thaw der nawh. Hung kei tho ro. Nisienkhawm Isu chu hemde ngei dingin an rawl po poin an khek ngat ngat a. Pilat chun Isu sukhlumna thu a pek ta a. Barabba an suo a, Isu chu hemde dingin an kuomah a pek suok ta a. Kha, intawl rawh! Nang kha, intawl rawh! Intawl rawh! Intawl hmangsan ro! He, kha, nang kha, intawl rawh! Intawl hmang rawh! Lam inkin ro! Intawl rawh! Nang kha intawl rawh! Ka rin pha ve rawh! Tho rawh! Intawl rawh! Nang! Iem i hming? Aw, Kurini mi Simon. Lai hin hung rawh. Hrui kha tan ro. Nangin put rawh. Fe rawh le. Intawl rawh. Intawl rawh. Intawl san ro. Lam kha suk awng pei ro. Intawl ro! Tawl ro! Tawl ro! Kan ṭap che Lalpa, kan ṭap, dawn rawh hi. Dawn rawh Lalpa. Jerusalema nuhai, mi ṭa naw ro. Nangni le in nauhai ṭap khum lem ro. Hieng a hring lai hieng ang thilhai a tlung a ni chun, a ṭawl pha iem chang a ti le. Pathienin ṭhangpui raw se che. Pathienin ṭhangpui raw se che. Tawl rawh! Something! Thaw rawh! Hrat rawh! Hrat rawh! Tuhin nang fe rawh! Fe pei rawh! Hrat rawh! Hrat rawh! Hrat rawh! Hrat rawh! Tawl rawh! Tuhin nang kha hmasa rawh! Fe hrat rawh! ta ro le. Dawm kang ro. An khaina thun ro. Huin ta ro. Ngaidam rawh, Pa. An thilthaw an hriet naw nih. Midang hman a sukdam a, insukdam el raw se. Aw, Messia i ni chun insukdam la, cross-a inthokin hung ṭum rawh. I thilmak thaw pakhat min hmutir rawh. Kum za tam liem taa Pathien zawlneihaiin an lo hril lawkhai sukpuitlingnain Isu chu rukru pahnihai karah an hemde ta a. Hi hi dawithiem silfen pui tak a ni hi. Inthla rawh, pawt thler naw rawh. Ei, hril ka ti cheu. Ṭhum vawr ei tiu. Aw, tuin am a chang en ei tiu. I va pui. I va pang nei de. I man ta, silfen hi mi lo ding. A lu chunga hi thuziek hi an tar a: Hi hi Judahai lal chu. Judahai lal i ni chun insanhim rawh. Nang kha Messia insanhim la, keini khawm mi sanhim rawh. Pathien ṭi naw, thuhmuna hre mei nih. ti. Ama suol nei lovin. Isu, mi sandam rawh. Lalin, Lalin hung pha. Ka tiem che hi. Vawisunin Paradis-a ka kuoma um i tih. Sun an ta a, a ram pumpui chu darkar 3 sung an thim khup a. Temple-a puonzar chu a laia an thler sawp ta vawng a. Pa, i kuta ka thlarau kan hlan a nih. Sipai hotu takin chuong chu a hmu chun Pathien an pak ta a. Pathien ropui raw se. Hi mi hi mi fel a lo nih. Ni thlak huna chawlni inṭan hma ngeia thlana Isu ruong insal an um lei chun, roreltu laia mi inzaum tak, Arimathai mi Josef, rorel laia nuom lo pa khan, Pilat kuoma inthawk phalna a lak a. Ei Lalpa ruonga nal chi le riminhnikhai kha hung la ro. San ka cheu, inhmaw ro, chawlni an ṭan ding an tah. Pathienni tuk inhma taka riminhnikhai chawiin thlanah an hung a. Thlanlung lo inlum hmang chu an va hmu a, thlan sung an lut chun Lalpa Isu ruong chu an hmu naw a. Mi Thi lai chun mihring ieng dinga in zawng? A um naw hin, a tho nawk tah. Galilee-a a um lai, mihriem Naupa hi misuolhai kuta hemde dingin pek ning a ta. Chun ni thum nia tho nawk a tih, tia in kuoma a hril kha hre ro. Ngai ro, lung inkuoi hmang a ni a, kan lut a. Ei Lalpa ruong chu a um ta nawh. Iem mi, ei Lalpa ruong um naw? Mi pahni an hung inlar a, vantirko var nisa ang. Chun kan kuomah, ieng dinga mithi laia mihring in zawng a tih. Thudik a nih. Mi ring ro, mi ring ro. Kan hmu vawng, nangnin va en hman ro. Thlan a ruok a nih, ei Lalpa a um ta nawh. Peter, mi ring tawl hram rawh. Zirtir pahni kuoma Isu an lar a, phur takin a danghai kuomah an hung a. Lalpa chu a tho chieng a nih. Simon kuomah an lar tah. Ama kha kan lo hriet naw. Lamtluonga khan. Bei a khawi phing khan kan hung hriet tah. Emau lama a fena saw a mak. Thlamuongna nei ro. Ieng leia i buoi am? Ieng leia hieng thil hi i ring hla am? En rawh, ka kut le ka kehai hi. Kei ngei ka nih ti hre rawh. Mi them la, hring i tih. Ka nei ang hin thlarau chun ru le taksa a nei naw. Hieng thilhai hi annawm in kuoma ka um laia ka hril hlak cheu kha. Mosie dan le zawlneihaiin an ziek le Samhaia ka chungthu an ziekhai popo kha a tlung kim vawng a ṭul si a. Hieng ang hin ziek a nih. Messia chun tuor a ta a, ni thum niin thina inthawk tho a tih. Chun a hmingin simna thu le suol ngaidamna thu chu hnam tin kuoma puong suok la ni ngei a tih. Jerusalem-a ṭan ning a tih. Hieng thil hrepuituhai in nih. Ka Pain a tiem chu kei ngeiin hung tir pek ka ti cheu. Sienkhawm lo nghak ro. Chungtienga inthawk thilthawtheina in dawng hma khat chu. Lalpan malsawm raw se cheu. Hnuoi le vana thuneina popo ka kuoma pek a ni ta. Chuongchun fe unla, hnam tina mi inchuktirin siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin baptis unla, thu ka pek popo cheu pawm dingin inchuktir ro. Chun ngai ta u, kei kumkhuoin khawvel tawp chenin in kuoma um zing ka tih. Misuolhai sandama Pathien le sukremna ding Pathienin Messia a hung tir ding thu chu zawlneihaiin an lo ziek tei ta kha a nih. Sandamtu a ni zie Isu hringnuna an lang chieng. Zawlnei Isai an ti chun a ziek a, nunghak thienghlim inraiin naupasal nei a tih. Chu chu a tlung ta. Pathien thilthawtheina chu Mari a la thienghlim lai chu inraitirin Isu an piengtir a. Pathien thua zieka lo um ta ang khan, hi naute pieng dan mak tak hin Messia, Pathienin ka naupa a ei ti a sinsiena a nih. Mihaiin Isua Pathien zie le a thilthawtheina an hmu a, anni chu sukdamin an suolhai a ngaidam a, a chatuon lalrama dingin hmun a tiem pek bawk. Mi tin ta dingin Isun hremna tuorin a hringna an hlan a. Ama chu hung hring nawkin, thina thilthawtheina nekin a thilthawtheina chu nasa lemin an entir. Messia Isu chun, ka hringna insuo le lak kir theina ka nei, a ti. Zawlneihai thuziek chu Isun a hlen a, Pathien thu thienghlim chu zawlneihai hril angin indik le chatuon dai a ni zie a sukchieng. Isu hi Pathien thu a nih. Pathienin mihriem kuoma an puongna chu Isu a nih. Hringna famkim mi pe dingin Isu a hung a, Pathienin nuhmei le pasal a siem khan a nih. Sienkhawm Pathien ringhlain a thupek an zawm naw. Pathien thua hieng hin an ziek, mi po po an lo suol a, chun suol ra chu thina a nih, tiin. Suola tlu chun inlaichinna Pathien an hnai thei naw. Abraham nau aia thi dinga Pathienin beram a pek ang khan, Adam thlahai aia thi dingin Isu a hung tir a. Tukhawm Isu ringa ama innghat chu Pathien kuoma an cheng theina dinga a thaw a nih. Chuongchun Isu zuituhaiin hremna, hremhmun pumpel an ta, kumkhuoin Pathien le cheng an tih. Thina inthawk Isu a tho khan, a zirtirhai kuoma, tukhawm sima ama tieng kir chu Pathienin a ngaidam hlak tiin, hnam tin lai mihaiin ka hmingin puong an tih, a ti. Chun an kuoma cheng a, thudik suklang a, Pathien dan zawm dinga thilthawtheina petu Thlarau Thienghlim Pathien hung tir dingin Isun a hril bawk a. Nuhmei suol tak, insira Isu a zui ṭan khan a kuoma, i suolhai ngaidam a ni tah, i ringnain i him, a ti. Krista ringin tukhawm lunginsietnain sandam an ni thei. Isun suol ngaidam theina thuneina a nei. Isu hnung zui dinga thutlukna neihai chun hieng ang thuhai hi hrilin, an ringna puong suokin Isu le inzawmna an nei thei. Pa Pathien, nang chu indik, i mi hmangai hi ka lawm. I thupekhai zawm loin ka suol a, i lakah ka lungngai. Kei a ta dingin cross-a thi dingin Isu i hung tir a, chun thina inthawk a tho nawk leiin ka lawm. Ka bawsietnahai hremna aman a tuor leiin lawmthu ka hril che. I hnung zui ka nuom a, ka Lalpa le ka sandamtu dingin Isu ka pawm. Ka suolhai i mi ngaidam a, i kuoma hung a, i lalram hmuna kumkhuoa cheng dinga kawt i mi hawng pek leiin lawmthu ka hril che. Ka kuoma cheng a, i lampui mi kawkhmutu ding i Thlarau Thienghlim mi pe rawh. I dit zawnga hring dingin lungril po poa hmangai chein thilthawtheina mi pe raw se. Khawvel hmun tina mihaiin inpak raw se che. Amen. Isun, ka beramhaiin ka rawl an hriet a, anni ka hriet a, an mi zui hlak, a ti. Isu zirtirhai chu pungkhawmin ni tin an biek hlak a, Bible-a thuhai inchukin an hniek hnung an zui tum hlak. Chun a chanchin mihai an hril hlak. An lungrila cheng Pathien Thlarau thilthawtheina zar chun Isun anni ṭhuoiin a sukhrat hlak. Vana a lalṭhungpha sum lai a tlung hmain Isu thuhril, hnuoia le vana thuneina po po Pathienin a mi pek tah. Hre chieng ro, khawvel tawp chen khawmin in kuoma um zing ka tih, a ti kha an ngaituo zing a.